Baba umfowabo sele munye chwe naye futhi uhlipha nkosi makhosi ngikusho ukuthi nonye yenza nje into ehloma nje nabafowabo ubafowabo bezalana linge ilothe inqothuso yami yakizwa makhosi yakizwa Thikesho lutho sesiyozwa kuyena umkhulu womzuba nalo Hawu Bekmuzi akhuluma nawe wangiziba manje mina nawasisakhulumisana Vele baba khuyena indoda la ekhaya kumele ngiyigana hayi wena Mfowabo thini mina Njele ngahamba ngayikuthanda bangakashe ngase ngithi angibuye ngizozehlisa ngomfana Angiyena uyihlo mina Oh, lele. Hayi ngani hambe. munye nje ugumede endaweni futhi nozobe khona ke lapho munye nje mawufika niyona emcimbini ufika ubuze ugumede nje bese umthela phansi Phela ngiyada nje Shabona ngema ngithi ngathi mangimkhetha ngabona ukuthi Akhamba ngale ndlela besilindele. Ba